nii nüri tegelikult. Pakin endale asju kokku. 3 kilomeetrit veel. 18 kilomeetrit, tund aega. Tšau! Tere tulemast tagasi mu kanalile. Nagu eelmises videos mainitud, siis ma jooksen poolmaratoni 2 nädala pärast ja ma mõtlesin, ma teen teile video, et kuidas ma ennast ette valmistan siis selleks ja millised nagu minu nädalatreeningud välja näevad. Kõigepealt ma näitan teile, mis me eelmine nädalavahetus Karliga tegime. Et me käisime laupäeval siis söömas, et meil on see cheat day laupäeviti ja siis seekord tahtsime nagu midagi teistsugust teha, läksime hommikust sööma ja see oli Scarbos, et ranna ääres ja siuke täiega armas väike kohvik. Söök oli päris hea, aga me oleme paremat hommikusööki Aussis saanud, aga muidu nagu see üleüldine see piirkond on täiega ilus seal ja see kohvik ise oli ka seest hästi siuke ägeda disainiga. Ja pärast siis õhtul läksime lightshow'le, et siin Pertis on siuke üritus praegu, kus on siis erinevate tuledega tehtud Kings Parki siuke nagu väljapanek. Ja see oli täiega armas, et rahvast oli küll väga palju, aga see oli laupäevane õhtu ka, nii et ma saan aru sellest, et kõige ägedam oli siuke nagu koridor, mis meenutas seda, mis on Kadriorus ka. See oli täiega armas ja siis olid ühed lootusõied äkki või? Need olid ka täiega armsad. Et jah, aga nüüd on vaja minna edasi siis uude nädalasse. Ja esmaspäeval ootabki mind ees jõusaal ja siis kerge jooks ka enne kui ma jõusaali teen. Siis tuleb 5 kilomeetrit jooksulindil, füsio antud harjutused pluss mingid ülakehaharjutused, mis ma tavaliselt teen. Nii et lähme nüüd trenni 1, 2, 3. Selle nädala siis esimene trenn purgis, et ma pidin tegema 5 kilomeetrit jooksulindil, aga see on lihtsalt nii nüri tegevus, nagu jooksulindil jooksmine on lihtsalt täiega nõme. Et ma võin kusagil looduses 2 tundi joosta ja jumala tore on kõik, aga lihtsalt ühe koha peal vaatad mingi seina, see on nagu nii igav. Ja siis ma lõpuks tegin 4 kilomeetrit ainult. Siis tegin ühe harjutuse õlale, tegin lõuatõmbeid ja siis tegin maas nagu, see on peaaegu nagu hip thrust, aga lihtsalt sa oled nagu maas, mitte selle pingi peal. Ja siis selle ühe nagu raskusega ja teine jalg on üleval ja siis ühe jala kaupa. Ja siis tegin split squat ja tegin seda säärelihast ka, et ma ei ole mitte kunagi seda varem treeninud, aga see füsio ütles, et see on päris oluline asi, mida tegelikult ka teha. Aga ma nüüd lähen sööma, mu kõht täiega koriseb lihtsalt. Ma jõudsin nüüd napilt enne vihma autosse, et viimane kilomeeter hakkas vaikselt juba tibutama, aga ma ei viitsinud isegi seda vihmajopet peale panna, sest sellega on nagu nii palav joosta. Ja nüüd, kui ma autosse istusin, siis hakkas korralikult sadama ja siuke tuul tuli ka, et vedas.
ma jõudsin nüüd just koju. Et ma jooksin siis kokku 8,5 kilomeetrit ja siis mul oli tempojooks, et see põhimõtteliselt aitab mul nagu vastupidavust tõsta, et mul oli 3 setti, niimoodi, et alguses jooksin soojaks lihtsalt, siis tuli 7 minutit kiiresti, 2 minutit puhkad, 6 minutit kiiresti, 2 minutit puhkad ja siis viimane see 5 minutit jooksen nagu põhimõtteliselt nii kiiresti kui suudan. Noh, mitte niimoodi, et nagu keegi mind, ma ei tea, jälitaks, vaid nagu niimoodi mõistlikult siis kiiresti, et ma endale viga ei tee. Ja siis hiljem pärast samamoodi nagu cool down ka. Ja jah, päris okei oli, ei olnud nagu midagi hullu. Varbad on veits villis, et mul eelmine laupäev, kui ma pika jooksu tegin, siis ma mõtlesin, et ma panen omalt nagu teibin varbad kinni ja siis sellega ma tekitasin endale veel rohkem vilja, sest need kohad, kus see teip siis kõrval olevat varvast nagu hõõrus, siis sinna tekkis nüüd ka vill. Nii et nüüd mul on jalad veits nagu valusad, aga that's fine. Nii, mul on siis koolis täna käidud, trenn on tehtud, et väga siuke rahulik jõus oli. Trenn oli täna, et tegin lihtsalt oma tavalisi jalaharjutusi ja siis ülakeha. Ja homme on siis jooks jälle. Täna on siis mul 12 kilomeetrit jooksu ja oluline on, et ma ei läheks liiga kiiresti, et siuke rahulik jooks, kuna mul laupäeval tuleb nüüd pikk jooks ja siis ma üritan niimoodi, et ma enne seda pikka jooksu ei nagu väsita ennast ära, et ma võtan rahulikult, ma lihtsalt tahan nagu kilomeetreid enda nädalasse sisse juurde saada ja et tänane jooks ei ole see, kus ma nagu katsetan midagi või võtan lihtsalt rahulikult ja ma panen selle pulssivöö endale peale, vaatan pulssi, et oleks kõik nagu korras. Ja üldse nagu enne laupäevast jooksu ma siis võtan rahulikult, et homme ei ole mul trenni, mul ei ole jõusaali, mul ei ole jooksmist, et ma puhkan ja lihtsalt tasen nagu kehal valmistuda selles pikaks jooksuks. Ja üldse siukse taastumisega on oluline uni ka, et mul on nagu üpriski see range unegraafik, et praegu on kõik hästi olnud, et olen saanud nagu mõnusalt välja puhata. Ma üritan alati pärast 8 juba voodis olla ja kuna märkan niikuinii hommikuti nii vara, siis lihtsalt, et see 8 tundi nagu täis saada. Täna on päris hea ilm õnneks, et tundub, et ma ei jää vist vihma kätte seekord, et päris tumedad pilved on, aga päev otsa on siukene kahtlane ilm olnud, et ma ei usu, et siit vihma praegu tuleb.
Et sellega peaks korras olema. Joppus ei jäänudki vihma kätte, aga muustasin oma kella käima panna alguses. Nii et mul tuli nüüd praegu kella järgi kokku 11. Vahetala joostet sai, nii et algavad. Kätte on jõudnud laupäev ja mul räigelt isutas praekartuli ja vorsti järgi ja me nüüd teemegi hommikuks praekartul, vorst ja muna. Selle nädala viimase jooksu, mis on siis pikk jooks ja ma just pakin endale asju kokku, et mul tuleb vööpeale selline rihm, kuhu ma saan oma snäki kaasa panna. Siis see tuleb mul nagu õlgade peale, et siin on vesi, ma vett tegelikult väga ei joo, aga ma võtan ikka kaasa, et see, kui on soojavad ilmad, siis on nagu hea harjutada ennast. Siis mul on see heart rate strap. Ja kui ma jooksu ära lõpetan, siis ma joon tavaliselt kohe mingisuguse elektrolüüdi joogi, et siin on elektrolüüdid ja siis magneesium, mis aitab siis sellele, et mul pärast nagu lihased krampi läheks. Ei ole seda juhtunud, aga parem on ennetada. Ja siis jah, mu riided. Et viimasel ajal ma olen kogu aeg nagu mütsi kandnud, sest et vahet ei ole, kas päike paistab või siis kui vihma sajab, siis on suht hea, kui sul on midagi peas. Sest et praegu on selline, tundub nagu hakkab kohe sadama. Ja see on suht nõme tunne, kui sul lihtsalt vihma lendab otsa näkku, siis see veits nagu aitab. Ja pika varrukaga särk. Ja pikad püksid. Ja siukene õhuke jakk on mul ka. Ja ega midagi. Tuleb minna. Ma sai just 7 kilomeetrit täis, 3 kilomeetrit veel, siis ma pööran otsa ringi. Siiamaani on päris siuke mõnus, veits on nagu tuuline, nagu soe, aga lihtsalt kõrvadel täiega puhub see tuul. Pulss on suht hea, mingi 141, näitab praegu siuke rahulik tempo. Et kiiret ei ole kusagile. Lihtsalt kui siit mäest üles lähen, siis ma pean natuke rahulikult võtma. Kui vaja, siis isegi nagu kõnnin. Aga siiamaani praegu kõik hästi olnud. Vahepeal, kui ma liiga suure urraaga lähen, siis tempo on juba nii üleval, et see pulss läheb ikka üles, isegi kui ma rahulikult kõnnin. Nii et
rahulikult. Sain tehtud 18 kilomeetrit siis. Ja 18 kilomeetrit, tund aega 54 minutit ja keskmine kiirus 6.20. Päris hea, ma olen rahul. Siuke rahulik. Päris tuuliseks läks lõpus jälle, vahepeal isegi korraks tuli vihma. Aga muidu oli päris hea. Siin lõpupoole on siuke mägi, kus ma kogu aeg nagu üles pean jooksma siis jooksu lõpus. Ja see võtab täiega läbi nagu. Aga tehtud ta sai. Ja nüüd koju pessu ja siis vaatame, mis Karl teeb. Et me ilmselt lähme midagi head sööma täna. Vaatame.